Да. Үтүө күннэн доҕоттор, дьэ көссүөтэ кыраатта. Бүгүн буоллаҕына ыам ыйын 11 күнэ, суббота күн. Ол аата бүгүн биһиэхэ саха стендап. Тоҕонно бүгүн буоллаҕына саха стендап хайдах закулисьетын, хайдах усан настроение, хайдах движуха бара турарын көрдөрүөхпүт. Интэриэһинэй буолуо диэн эрэнэрэбит. Онто биһини тибигэ буолан погнали. Кытса кэнтиэр уйтан кэллибит. Дюсхан Афанасьевич на месте. Тара куотта кэлитте быһалаах. Аяқ кии бар буохтаах. Репетиция халаныктаах утура. Здравствуйте. А мамам? А мамам ба. Хайа? Шөгүн да? Шөйдү диэн турду. Нормально. Здоровулькины, здоровулькины. Уже халан турар, саундчек. Наһаа шөйдө. Материал берет турар. Вау. Вот это самый смешной парень, да? Вау. Хайа хайдахыды? Шөгүн нөрмәс. Шөйдү диэн турду. Погнали, новая программа күн доҕоттор. Икки консерв. Бестен унаҕастан, как обычно. Аргады саҕалыыр ол. Бэһэ урунан бараммын билин. Да маннык аһара оҕону короче. Здравствуйте. Привет. Здравствуйте. Аха, мин Настя Короче, бэһэ материал бу хуруммутун барытын ачтыыр оннук. Дословно. Аны били манна били блогунан батарабын. Саҥа материалгар эрэнэҕин да? Бэһэ отор осугу бүтэр. Оннор эрэнэҕин. Махтал бро. Билигин тиктиэхпит. Биреккенерик материал буолан Хайыбын аһаллабын аа. Кыра бар. Аар нормально. Кыра чуть. А, эрэнэбин материал бар. Саханы? Иккис, иккис таххабын, как обычно. Олар батаа то. Адо кентен. Адо кентен. Надо будет грым харам олорбута. Че болду? Да, хаддагай настройка. Это настрой үчүгэй, конечно. Барды шөйдүк этеңге ааһы диэн эрэнэбин. Ну, жестко долго я ну, чем масына найнален, куам боластым деп тур ыңырастым. Опыт бар санаатыкар. То ыллы ыллааччым эрэ, үҥкүүлээччим эрэ, а так стендап для меня вообще в новинку была де. Ол не как-то. Выход из зоны комфорта. Оны этэбин икки концерт болара үчүгэй диибин, потому что бастакы ороттон немного чувствуйдан бараган иккискер уже түһүнэр курдук. А так, тэҥҥэ аһыы дьаһанабын. Конечно, она страшная вообще. Хан, у, маннык долгуйуну эр чувствую деп атам. Да. Оттон, да. Вперед к новым вершинам. Че. Спасибо. Камер надо сух олух бэйэтэ киинэ НВК көрдөрбөт дьиҥэ төлкөм сүүстэн биирэ Этэ-тэбин айым дуабыт ити хамныыр Халын дойдутан доҕорум кындалаймыр Итиччэ баччатала олохпут муралана Бу һырыыга хаһан да бэлэмнэммэтэхтэн бэлэмнэннибит олох туох баар онон элбэх команда үлэлиэхтээх үҥкүүһүттэр барабанщиктар Даже короткометражка да даже киинэ уһуллубут Эти таххар ютубка ютубка хайын таххыга сайын ага ну ищем спонсоров таххарыгар биллээриҥ если что ага жесткай концерт буолаары турар жестко бэлэмнэннибит олох ураты короче Настройкалан аһдьыбыт. Микрофон настройката буола турар Дьулусхан бэйэтин куолаһынан. Это хам кухан куоластаах Дьулусхан алин бэйэтэ береккели. Кини эшей буола биһи барбытыр эшей буолар, ха? Сыанаҕа үгүс нүөмэрдээх стендапер. 100%. Ведущий, Да. актер, режиссер, сценарист, борец, отец. Это ол баттахпын көрөн. Короче, мен курдук буолаатым. Сыһы Мен куоласпын билии Кешана мекеріңі Гаврил Никеров. Всем привет, с вами компания Интек. Ох, стендаптары жабыт, намно. Үчүгэй буолуохтаах, үчүгэй олох. Үчүгэй түүл. Түл де түһэбэтим диэхэ, бээлин түн бэлэмнэн бэлэмнэн баран жестко умуллаалан баран харахпа хараазар бу курдук чувствовалаахпын. Ото долгуйуу бу. Долгуйуу хас биирдии киһиэхэ эппиэтинэстээх, хас биирдии уолаттар долгуйа сылдьаллар. Били хаҥа материал индия курдук урукку курдук буолар диэбиккэ. Аны бартын хатылаан. Бирекеленик материал. Харазы КЦ. Хараза профессионализм, профессионализм. Жестко хақтайым олору. Да, түрмәс хураға тохсиллерде. Киинэ кэнтэн уларыйан хаалбытын дииллэргэ. Тоҕо да? НВК сериалларынан съемката съемка арастаҥа. Сериал буолар киинэ. Э, полный полный метр диэн этилэр. Ким диэн ааттаах? Махтал таптал диэн киинэ. Хаһан таххарый? Бэдим хаһан таххар. Баар таххабата буолла Бэдим татаххар нөтүк. Явно мин күһүн диэн. Туох вообще туох ороллаахын янна? Сүрүн орол. О, эпизод. Короче. Бродяга буолуом, бомж. Наһаа үчүгэй оҕо. Жестко ньаабытым да. Улаханнык кыаллыбатаҕын. Бродяга всевин стендап, материалы ведь. Кэстэкли да. Ди, давай. Чөкө буолла. Инник кудурулар дери. Инник кудурулар материал, короче. Волга уже то ханга кирем деді. Доллар ден эбем менен. Мантан кябры сыанаҕа кэсии даҕаны ше буолбута. Эми кровь из носу хорулна диэхпин наада. Икки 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 түннээх, икки түүнүгү киирсэн хайаан. Ытыах ытысыах бардылдар яаны. Бэһэ түүн төккө хоруйду. Дьиҥ эрдэ хоруйу эмэтэ дааны. Уопса концерт галемненээһэн бара турбут элиһин. Ыарахан этэ короче, көрүөхпүт бүгүн хайдах буолара. Холобура бэһэ билигин даҕаны эптэ уолаттар киинэбитин монтажтыылар олор. А, кстати, Түүннэри монтаж. Утуйбатылар ол. Утуйбаккалар олор уолаттар аннары. Баша пёстр олороллар. Короткометражканы Короткометражканы. Все для вас, дорогие друзья. Билигин бэлэмнин кытаанах, тон киһи көрүөхпүт онно. Ким бэлэмнээҕи, ким дьиннээх Ким ол кайды. Да. Кыыстаарыкта. Хас бу суутты? А? И бухта вот. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три. А, манна килин. Тоҕо бэлэмнэмэххин үрмэс. Мин тохпун короче. Выходящий, выходящий буолабын. Бу кэнниттэн булбатта. Биддес эрдэ. Ол онно киирэн олоруохтаах боһотору короче. Ага. Выступление тоже дахнанда. Эс соха. Линейка тахау. Акете. Линейка тахау. Ханан тахабын билбэппин аты бэйэтэ даликтер. Семенов тут. Ага, дара. Хабаккара. Барыга вас уолаттар шоу тер кыһыллыы баҕата. Бу барабанщиктар кэлэн тураллар. Манна тохпут. Туох силэртэй? Уу, фонтан. Аны шоуга дириктаахтар. Туох чииний? Поддержка Средне. Ата бу Өссө вернеххин надо курдук. короткометражка оонньуур барнар бартанныгын. Хайҕалы кытаҕардаах. Ата хаме элбэх тохтах эн булай. Тохтах? Опыттах. Хас кинилээх көрүн. Алта. Абаһалаах хаос. Мой айда. Ол иннинэ ким? Мои белые. Мои белые Мои ночи. белые ночи. Триумф. Триумф. Окей, окей. Ити бу Сериал хатча. Сериал хатча. Онно меня. А, сериал хатча да бар. Он еще агент Мамба Трупак. Ой, Хайа баше. да, баше. Оны полиция мир. Вопрос дегені? Вопрос тақпық. Интернет ким раздачалар? Ту? Интернет ким раздачалар? Опа. Интернет, интернет. Бар да. Сдача яранные. Все, давай дальше продолжать. Энек энекен тиби дола долгуя хаджар. Халыбыры хаджар. Те бары даҕаны оннукпут, бары долгуя халыбыры хаджар оттойдарга хаҥа бу бу нина били туохпа. Программабытын эрдэттэн били билэбэккэлээн хайан тохтаан кытты. Уже бля уверен. А, уверенность бар бар. Билиин буллаҕан олох. Хаҥалы. Ото мен даҕаны үчүгэй бай. Тойдарга бу нина биһи 33 консерв биэбиппит. Оннуттан Зона комфорта була. Зона комфорта уже диэбит. Уже бартын билэбит, туох нэтэ туох кэлэрин билиин буллаҕына баар кыракый букулуулар тахыттан иһэр. Но мен санаабар этэҥҥэ ааһар ини эрэлээхпит. На опыте. Та на опыте көрүөхпүт. Отут быйыл 33 таҥана билигин икки консерв, 35 консерв болар уже. Это только, дорогие друзья, за один год. Биир жыл иһигэр. Биир. Без музыки. Article everybody. Барта он доктор. Айн комментарийга мен түйгүлләре. Улын ядал бу клиш пайки. Абан ейтерди. Атар ылыахпыт атара. Де. Атара. Атара кыра. Бир бир икки выступление болду. Адалфос да билин долгуя жара той дарга тохча. Киненерге бага үлеләтә ул сена бу хылыгыгар. Халабыр хыланра түтүгәр борстуды каттахана тохти. Ну, он не был никем тех бапым просто биле. Ну, хага, де, хага бойга киренер это индюк бихин уркуттан буква жа по чуть-чуть стендап киня ну маны. Адал быйыл хылыгыгар жестко үлеләтә биле рилстара, бәк инстаграм страница, биле личный бренд. О, пахар, пахар. А, жесткий пахар. Оннотон бу бүгүҥҥү стендапка бүгүҥҥү стендапка киненерге бэхэппитинэстээх. Бастатан туран Хо, линейкабытыгар элбэх па материаллаах, элбэх па текстаах, ырыаларбыт текстарын Адал хуруйда киинэ короткометражный бытыгар буллаҕына главный ролу кине оонньоото. Өссө бастакынан выступайдыыр хаҥа программалаах ол иһин уолга бүгүн эппиэтинэ жесткай. Мен билимнен ордук. Эти билбэт этим Онну кетешти. Тугун олорон. Билет илдерен. Тохторы пригластар да. Хас пары приглас? Бу хилигер бах. Ратта биле блогердерин тахараш тахтар биле уже реклама поппом биле уже ханга программа биле мен блогер дигим түңөт. Ота солам хас пар буохтай. Бах бу. Икки концерт гахта. Сүүһүнэн да. Бейин. Жалох, биле тох кудукке. Дамашка агыбыр кудуккене. Урок булар турар, ha? Перемена бюджет. Жонтон усталар. Эй, блин, эрде кирин он сохун надо тогда. Секрет гость. Секретный гость. А, башы маннык, что ли? Э, маны тахара. Үрмәс уята. Болар билин. Ағаяқ часқа. Чада, теки. А, да. Аларда хайқары. Ханан кириэхтээххин так? Ангайан көрөххө. Ханан киирэрий так маны? А, бана киирэр. Көрөххө. Онан аратына таххар. Үрүмэс уйатын көрөххө. Э, шо дии? Оһуой дии. Манна чисто материал бэлэмни-бэлэмни ыларар ба. Мантан, короче, туох буолар хаҕаланар. Анна бу зрителлэр киириэхтэрин иннинэ үрүмээс киирэн бу кирилиэс анныгар киирэн олорунан биһиэн наада. Уонна манна линейка буотурдаҕына эмискэ били үрүмээс ханна баар диэн темаҕа чузуйан диэн да. Хайатлары билэ Мантан ойон тахыахтаах короче. Хас чааһы? Атын аха хас би час лоран да? Би час лороххун наада. Ыт это конкретно, а? Да песпун, песпун да пескун диин де. А? Ыт юты. Хас минута хааллай? Өмүрай шиллебит. Дигене баран таннахталаары. Устайдьааны. Ото мындык. Хаһан эрэ туох буруолаабыт бу февральга да хаҥа уоттары аны курдук баты уоттар баран үөһэ тыга иһэллэр ба отражательно зал барда костялар Вот эти страшные бывают. Али робот. Залга теме уроло не юра, только биле кин караңа олар булактарына биле они нас не заметят, биле безопасность олар төһө бар күлөхтәрин хәпин. Хырдыкка олар булактарына уже биле то зажат. Күрә алалар. Это барда тонкость, опыт. Твач. Агардас маны. Кеф эннен кепти. Ингалалар агата. Ханна эннен кепти. А, да. Вот тыктаана. Яна. Меня балкон. Тохтигини бу дерзкая хайнранда. Ага. Мен дерзкий дуну ча. Бу дерзкая. Погнали. Бүгүн нежный Илья. Басы концерт нежный болу. Наразы, наразы, наразы грязь. Раз остальным. Дерзость. Дерзко. Резко. Дерзко. Погнали. Бля, биднес хайы заморочты жау. Кибета жау. Кимди күлбеттери. Бля, кимди күлбета жау. Өйдөн көбөтөптөр. Телефон без звука. Нантан беребекке деген телефон CBT гынары. Так шиди костюппа. Поимака. Я хуа куду. Тана би чаханын час курдунан көрсөттүк короче. Тогда Да, онны курдук. арты солоҕобаннык те. Солоҕоманнык. Так, так. Давай. Бастыгы звонок барда. Ан тоқ кудук күнде. Үлкен. Үлкен. А, был хорош. Козырек острый. Не уверены в книгах, да? Мен да. Менник баар үчүгэй. Манна чувство кэмэтэ арааппыт эбит. Бар буолуохтаах бу Хата постоянно бэйэҕэр уверенно сылдьыаххын да. Бу ырыаға инник долгутуулаах. Наоборот ахтыбыппын манныгы. Үчүгэй баайы. Көрөхпүт буолна. Кэнсиэр киэһэ хайдах эрэйдээх харахтаах буолабын. Манна турар буолабын дуо? Или үөрбүт көппүт буолабын дуо? Посмотрим. Төрөн Настя. Долгуйа тахтамар гында. 30 мүнүүтэ хаалла. Конечно, ха, блин, залы көрдөхпүтэ жестко долгуйуохпут. Тем более уолаттар быстык тахаллар, мин уолаттар кэллэртэ тахабын. Ол эми хаамай долгутуулаах. Не знаю, это на высшем уровне ааһар диэммин эрэнэ күүтэбин. Материалгын ох. Материалгын чокку билэҕин. Атын билээхтиибин аа. Аа, да 100% опыт. Хин бир ууран баран ааҕабын, потому что бастыы холунум буолла дии. Всем привет, ребята! Буоллаҕына саха стендапка стабы кэллибит. Реклама жесткая да, хабыс саҥа материал диэн. Ну, крутой буолар дииллэр. Ураҕа дьэ көрүөхпүт билигин. Концерт буолара. 8 минут, но мы начинаем 5 в 10. Или у нас минут хаалла. Долгуй бак. Долгуйбаппын, я долгуйачан. Я долгуйачан. Ну, тоҕо долгуйбаппын, хаам долгуйар киһи. Мөллер эжем. Материал бы накпатым бері. Икки да ақтым онда, вроде үйдүүм деймін, бар алым. Ақар ола, хақтым на. Бэлэмҥэ. По грязному. Грязному. Одек, бile туох бүтэһигэр да, блог бүтэһигэр. Амин. Матч роман Посетить. Привет. Көрө кэллим да? Ага. Бэм башы хоҕотоон. Хайа Такой степени. Дьиндах фанат. Жесткий холостяк. А так че ким да кэсибэтэ? А констестер Әбдә отзыв истибитин да. Э, скадам де, ылырыш мне все Э, одну. Хылана түгөр ровно. Ага, ровно манна кэлэн лаутын иккиге, икки консерге. А тугун тугун дорой. А? Что он делает? Барабанщик тота. А? Хас сыл буолла ньаабытыҥ барабаҥҥа? Үс. Үс сыл буолла да? Хас саастаахыный? Мир. Эй, Рома. А, Рома диэҥҥин да. Рома без кытаат. Хаста да успайдаабын уже манна кытсыга? Хох, манна ускум. Улахан хынаба сыҥын тахханараанды чаа. Кытаат. Билэрин бары долгуйа сылдьабыт. Бары күүскэ долгуйа сылдьабыт. Барыбытыгар даҕаны ханна эрэ бile тоҕус. Долгутулаах хайдаҕа эппэппин. Эрээри биһиги бэлэммит, биһиги күүстээхпит, биһиги опыттаахпыт оннуттан бүгүн ама кэлэн бараммыт түһэн биэриэхпит да диэн. Бүгүн биһиги кэлиэхтээхпит, туох баарбытын көрдөрүөхтээхпит, биһиги красавчиктарбыт, биһи оннук жестко бэлэмнэннибит, оннугар бэлэмнэннибит, биһи маныаха дылы айаннаан кэллибит, онно бүгүн кэлэммит ыһыктан биһиги уохтаахпыт. Бүгүн биһиги гала-концертпыт, бүгүн биһиги хас биирдиибит биһиги биэчэрбит, ол иһин буллаҕына давайте все выложимся на 200% на этот концерт пусть для каждого нашего зрителя пройдет охрененно. Да! Да! Раз, два, три, Саха стендап. Раз, два, три, Саха стендап! Погнали. Истиҥ болҕойуҥ! Саҥарар Саха Республикатын киин куората Дьокуускай Саха стандап бөлөҕө. Агенты чекни глаза, карман таскай 5К тоқта. Карман таскай 5К тоқта. Да, это так, Софе меня звать Вся моя знать из туз бэкхер Кто нужен тебе сегодня, ты должна знать А что нужно тебе, я готов рассказать Моника Фиеста в этом треке вместе Год за годом выпускаем песни Все еще ищем, как Урбан Райм На цене и в жизни высоко летаем S to the A to the F to the E План Сэша, Фиеста, чиксы не находят места Всем известно, как мы зажигаем, бро Смена на сцене, и нам все равно Come on. На проводе двиги, в голове сдвиги, нескончаемый выходные. Жаль, знаком в твоей квартире, много пиздежа и лири. О, yeah. Асықпай на goodbye, всех ненужных уже слили. На фристайле в Кельвин Кляйне, надеюсь, не забыли. Эта сука нагоняет тут я только вчера с ней был. Мин аатым Анастасия Обоева. Бары билбиккитин курдук Николай Обоев кэргэнэбин. Уонна бу бастакы стендапым, бастакы дебютум ол иһин наһаа долгуйабын. Оны эһиги күстээх поддержкаҕытын эрэнэ билэбин. Уонна оһорохпор билбэккэ буолуо, мин хараҕым ынырык мөлтөх. Диоптрий минус аҕыс олох көрбөппүн. Хаатар эдэр дьон линза да, очки да кэппэт этим. Ол курдук дьон куратын үс. Как говорится, не знала, на что шла. Дьоллоох буолуохтар. Оля даже на память отцы говорит. Долгуйун. Ата реально долгуйдум бүгүн. Хадара истээччи көрөөччү төһө да стендапка кэлбит буоллар олох ытыс тыаһа мааны этэ. Мин ыллыырбар. Та кытса биһиэнэ уллаайба. Дьэбиппо. Бу кэннэ ыллыы барабын. Онтон эмиэ иккис концерга ыллыы кэлэбин. Там чуть-чуть халтуралыы сылдьар буолгут. Самые востребованные артисты. Стараемся буоллаадьы. Таҥырбыттара махтал. Ачай. Мен эппиттербин барытын оҥорон кэлбитэ. Миигиттэн оҥорон даҕаны. Сразу суох оҥорон диэтим. Даҕанна хайдаҕай ощущение? Наһаа үчүгэй, а так хайдар үчүгэй кэпсээтим. Тылбын тудумун уадым. Хадарналай тиэйин барда, а так долгуйума шаахали ким бир. Это жестко арыллан кэсээтин делох. Оту да, вообще бэм жомар кэпсиилора курдайдым. Уен тоҕо стендаптаа кудуккун. Наһаата его. Наша спасибо-лары. Зал тоҕо барда вообще Настя. Билигин өссө дьиннээх фанаттарын кэлэллэр. Билигин да, билигин ынырга киигэрия. Билигин она пранк. Уонна барар дии. Начали! Вообще реально, короче, открытие вообще бомба, это что-то новое. Потому что улана тохта барабанщиктар, даахтар это өссө эр киинэ не курдук. Вообще жестко каһыллыбыттар диэхпин наада. Анастасия Боя вообще была аһыллады. Хас биирдии шуткаттан дьон вообще таһана-таһана олордо жестко күлүлэр. Уонна мин Адольфоһу уонна Анастасия Боеваны вообще жестко-жестко сөбүлээтим. Вообще кыахтар этэ. Ата сайына тохтянаатын. Дьокуту бастакы концерт түмүктэннэ. Олох марын долгуйуу жесткай этэ. Хата үчө батык все оправдалась, барта үчө батык аста, барта тэҥҥэ аста, дьон хөбүлээтэ, биһигими бэйэбит астынныбыт, онон билигин, конечно, кыракый ошибкалар бааллар, ну, чуть-чуть, незаметно, баа зритель дьон көрбөтөҕө да буолуо. Онон билин аҕыстаах концерге өссө жестко түһүнүөхпүт, өссө барыахпыт, хайыахпыт, билин онтон барта тэҥҥэ буолар ини, оттон астына дьабыт. Надеюсь, көрөөччүлэр бидеми астынан бардылар ини диэн баҕа санаалаахпын. Ол уятыгар киирэн эрэр да? Хорошо. Вырезка шөйүт тахар Ата Тох барын надо. Короче, внимание урахтарын надо. Back. Бага машина утуя Утуяны будем реально. 5 минут утуяны будем. А телефон көстөр. А, да? Бір кірә күтті. Көстөр, явно көстөр. Ой, комбаватам. Реально, утуя ты даваш. Мама бокалан кемин томдум муттун копталах кийдим. Копталах такан. Э, ошту. Настройканы туранда. Ох, репостер буна оны. Айуэ. Болны кәбит, Ох, наһай дохода. Вот устуман дебиттер ол Мин подписчиктерым на послушный дere. Карту госкутнан. Да, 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 да. Маны? Кереңар гарда? Кереңар бар берәр жыл. Романтик. Кene билбет. Я, ну катыкабыз те. Бог байки. Семик холс. Внимание, внимание, ваше, да. Блин, ваше внимание бербет не? Олейн. Концерт тото кирем берем. Зайбал, я кикадам кармин күлән кирем. Иккис концерт, һә? Блин, Хамай бағалақтар келбиттер, короче, стендап көрәрләр, фанаттарын, бей фанаттар бу бар баллар. Баллар ине. Баллар, точно баллар, һә? Оны олларына таққан келеді, Оны чувай настроение беләк дейді, оны чувай настроение ловит. Motherfucking Леман, на раз, два, три, Саха стендап, погнали. Раз, два, три, Саха стендап! Долгуйу, жестко долгую. Хас тахсым аайы долгуйу. Зритель туһурбат. Наһаа долгуйабын. Бэстээҥҥибэр эмиэ наһаа долгуйбутум. Но сыанаҕа тахсан баран наһаа долгуйбатаҕым. Тоҕо эрэ кулисаҕа кэллэххинэ, ол барыта таххан кэлэн көбөн кэлэр. Ну, оттон үчүгэйдик аһыы диэн эрэллээхпит. Залбытын уһуннары ханаадагырадык. Блин, балкоҥҥа тахсыахпыт. Балкоҥҥа эмиэ уолаттар үлэлии сылдьаллар. Айаа бүгүн звукач. Звук, звук барытын кэнтишинер. Самый главный футажер. Рудольф Константинов. Бу футаж диэн көрүҥ бу. Эһиги кэпсээр бу. Бу арена диэн программа манна барда онно дорожка таҥаҕын. Бу киинэбит диэн сылдьар бу. Кыпкар курдук көстөрөр олох жесткий туох. Бу кыахтаах компьютер илиһин. Ата бурстуй хараалы этэ. Жесткий буолный. Туу да сыыһа буохханаҕа. Техника. Да. Пахай, пахай. Кырды хайан қалдың да. Мен реколаһым иһиллэр. Тоғулла. Ааҕыл хата. Тугун жаны? Элли көрдүм. Жаркына келдим. Кашалка. Аха. Күйдү. Вроде күйдү. Блин, давай карты. Блин, ливат. Музыканы дальше. Хени бердим, хага музыкадан. Сылас. Кырдык хайы жырда бир семья жырда. Хем продвигайдым. Чагдат. Кине көстөн арар короткометражка. Ну, Коля, понятно, телевизор көрөр, потом Коля даже хардская бербеде, нормально. Оттон дьэ аатталаһана кэллэ, Коля бастакы оҕотун гынын дии санаабыта. Иккис уолун онньуора. Оттон бүтэһигэр нонсуоккалаары туран кэргэммэр оонньууга күндү оһох махтал тыллары этиэхпин баҕарабын. Чычахаласа туран. Бастакы очередь, конечно, өйдүүргэр, өйүүргэр, наһаа махтаныахпын баҕарабын. Төһө да ынырык элбэх дьарык баарын иһин, эн куруутун биһиги баргын, время атаахтыыгын. Ону наһаа сыаналыыбын. Бэйэм кыайан эппэтим буолуохуна тахсабын. Сейчас. Мини көрөн баран сразу таптаабытым. Билэбин, эн хараҕын, хараҕыс, хараҕым мөлтөҕүн. Ол иһин мин эйигин харахпынан таптаабакка, сүрэхпинэн таптаабытым. Эн күп-күөх харахтаргар мин тимирэбин. Кеш, по тексту бары бэйэн айымары. Эһиги Анастасия Апоева махтал! Бэйте кутугуна. Аа, анны кутучча. Өбүлээтим. Шебай. Отон туох диэн аабытым. Кэргэним шуткаларын шуткаларыттан долгуйбутум хаамай. Ты бу уолтар кыаналлара биллэр этэ. Опыттаахтардан оны. Кэргэммит хаамай долгуйбутум. Баа күлүтэ буолуо. Баа күлүтэ буолуо. Когда неудобный баа буолуо диэн мин кыыс ала хайда ди. Уолтар көмөлөспүттэр буолаҕа идеяннан. Аны манна икки концерт туолбут дииллэр. Бастакы хадьабатаҕым биэстээх аҕыстаах хара кэлбитим. Онно крутой зал. Оны уолаттар бэккэ ыттылар, оны уровеннара тупсан иһэр. Биһиэхэ сахабыт сиригэр осону стендап эми хайдан иһэр диэххэ. Уолаттар уолаттарга махтанабыт. Это ихаме хитиилери багарыхайын сайын үс хатыҥҥа. Да, чават. Турун Чэ, оттон күндү доҕоттор, икки кэнсиэрбитин түмүктээтибит. Олох эмоциялар реально барыта хаалалар. Бүтэһик ырыабытын баша ол харлыы-харлыы мэниктии-мэниктии ыллаатыбыт. Барытын наһаа үчүгэй астан ынытык астынныбыт. Оннуттан махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт зрителлэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр. Эһиги баар буолаҥҥыт реально биһиги баарбыт. Эһиги биһигини хамсатаҕыт. Эһиги биһиэхэ мотивация буолаат. Оннуттан күндү доҕоттор, Халгыы баалса баар буолун. Баалса баар буолун. Хасса иһин, иһин, хасса биһини көрөн иһин, оччоҕуна биһиги эһиэтини хаҥа контенынан, хаҥа стендаптарынан үөрдэн көтүтэн иһиэхпит. Махтал буолуохтун. Үтүө күннэр, сөбүлдэ күннэ бүгүн номно уже бэс ыйын 15 күнэ хэп. То есть уже прямой эфир курдудук. Бүгүн киэһэ уже влог таххар, онон бу влогпут түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. До конца көрбүккүтүгэр улахан барҕа махтал буолуохтун, онно таһииттэн көрдөһөм лайк, хайан даҕаны ханаағатын комментарийга үллэстин, онно ким подписката суох подпискаланан кэбиһин доҕоттор. Эссе хастаҕаны влог дьигинэн оһуллан турар, бу күннэргэ монтажтан эмиэ таһаарыллан үөрдүллүө этэ диэбит курдук. Оннотон уолаттар аныскы проекттарын биллэриэхпин баҕарабын. Ол курдук бэс ыйын көрбөт оҕус күнүгэр, то есть Туймаада ыһыаҕын бастыыр күнүгэр биһиэхэ квартал труда уолаттар оһобой ааттаах-уоллаах Туймаада диска диэн концерт тэрийэн Урукку хойукку ырыалар үҥкүү-битии олох былыргы дискотека ырыалара курдуктар. Мин хылын аайы сылдьааччым, наһаа үчүгэй концерт ааһааччы. Быргытыгар эрэннэриэхпин хэп ким кэлбит кэмсинии оҕо уонна былырыын бу Туймаада диска хайдах ааспытын бары көрүөххэйин. Уонна таанскы выпустарга көрсүөххэ дылы. She's nothing like a girl you ever seen before. Nothing you can compare to your. Oh. They say she low down. It's just a rumor, I don't believe 'em. They say she needs to slow down. The baddest thing around town. She's nothing like a girl you've ever seen before. Nothing you can compare to your neighborhood. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. Take her giant.